khainai. Kok khe hai se tabuk ini dopharok kwthang tongnai de naki tongya. Tabuk chwng bisi kok kolok sanani ya, just nokni kok sama hai lecture chwng onek khnakha. Tabuk i hao nwng kwthang tongnai de naki tongya. Tongya khai tongya, tongnani khai tongnani. Tongya khai tam khlainai, tongnai khai tam khlainai. O kok thainwi sawi no ani kokno awa kok khe khlainani ang chatiya khai. Kok khai hai, chwng agini simi 1949 salni 15 tarik October o Bharat borsho bai jug wngwi 75 76 bosor chwng Azadi Ka Amrit Mahotsav rok khe palaijao. Hai phano Bharat borsho no chwng hamjago hinwi thang phano Bharat borsho bai chwng jug ribaiwi tamo mankha tamo loss wngkha. Age chwng raja bai duli bai palki bai tongmani tongthotok. Tabuk hwnkhe hao tongthotok bo ha kwrwi. Nogo tongthotok phano nok kwrwi. I hao chwng kwthang tongnai de naki tongliya. Gonotontroni somudro o habwi chwng bo jaga thangkha tamo mankha tamo manya. Aboni bisingo chini de rajani projarok de tongnai, gonotontroni somudro yapri riwi chwng tamo mankha, hinkhe chwng ADC mankha, chini dakoto song oro o jolonto udahoron, ang oro muitu ma khlaio, chini sorgo o tongnai Samacharan Nogendra, Robindra, chini kwthang tongkho, chini Bijay Rangkhol, chwngbai baksano tongkho, Rao Kumar Reang, Gauri Shankar Reang, chini Biswa Debbarma tok baksa mwtai chalangbaikha. Borok porishrom khlaiwi 1982 salo seven schedule, tabuk six schedule wngkha 1985 o. Abo chwng mankha. Bhumi hostantor ni ha kiphilwi mankha, Loskor issue bo mankha, silai bwdam ni saka bwdam kogoi 17 ta seat ni bisingo kaisa tinta bari riwi 20 ta ST seat mankha, abo mankha. Chini sartho puron de wngkha wngya. I hao tongtwtwi ha kwrwi, nogo tongtwtwi nok kwrwi, kisa kheno ma kharnai, para yakhai ma kharnai. Ang sana muchungo, Bijoy Rangkholni netritwe 350, 300 jon borok sengkrak andolon khlaimani bisingtwi tinta chwng mano. TJS khlai painai borokni bisingtwi aphuru 2-3 lakh se TJS wngna six schedule mankha. Tabuk 13 lokho borokni bisingo busuk percent borok Tipraland ba Greater Tipraland no nai tong bubagrano logi riwi. Tar mane baksa CPM tongnai, Congress tongnai, BJP no tongnai sao. Nongni Tipraland ba Greater Tipraland ma mano bo. Confuse wng tong hakai norok tongdi. Greater Tipraland masa mannai mannai ta bisi laya. Masa mannai. Jodi confuse wng tong hakai nini bagwi chwng maya. Abo khe chini bwkhani phan. Tamni bagwi hinkhe oro borok sao. Bubagrano chubana phaio. Lajima kwrwi. Bubagrano kebo ta chubana ta phaidi. Bubagrano loge sirina phaidi. Bubagra nono se chubao, bo rang rio, jora rio, nono time rio, bigra borok rokno Bengaluru o tongphuru, phai maya, mwchaya buni lengrango tongo, flight ticket tani rohordi, rohor le, kidney sogoi tongkha, treatment khainani rang rio, bubagra nono chubao, bubagra no nwng projarok chubana nangya, nwng loge simi se ridi. Ulo tamo hwnle, o je borokno Bengaluru ni nahanai, bo se rajani o phutla sokterai khukchwi musuo lathi ri hwno. Nwng mojini lathi di, mojini lathi ya. Bubagrano nwng loge ri phan tongdi, riya phan tongdi, bo bubagra. Bubagra, bubagrano. Raja, rajano. Raja hwnmani kisani kok ya. Rajani raja rok ba. Muchung tuti khe raja wngmaya, rajani raja rok ba. Rajkumari ni bwsa phase raja wngmaya le, rajani bwsa se raja wngmaya. Nwng le borba. Nono time, money, energy ri tongo. Bwsak chati chaya twi khlaiwi, nini kwbakwi tongo. Rang chati chamuch bai chanaisa, lekha pita o ongkhor tongo. Nwng le boroni ba. Tamni bagwi hinkhe je borok rok, buini phatarni borok rok phaimani, abo chaya, chini hano octopus hai kusuk ka, abono mukti wngna nangnai hwnmale, o ma bo se bini khuri aswk tongwi o. Tamo ba abo? Seboi naibai kha. Tamo tamo se CPM Gono Mukti Porishad tongnai rokno buini bwsa CPM tongnai rok seboi naikha, bom tam toni tang kwrwi. ST cell khlainai rokno seboi naikha, nini busu dom tong. BJP Ganamukti Parishad khlainai rokno nwng bumung pere de pere seboi naikha. Jotono chekta mai kubuk. Tabuk sabo hwnkhe bubagrani je tolo tongnai simi se abo khe hybrid mai chubai. Hybrid bachwi tamo o SRI poddhoti o, o kormo kormo phle khlai rinai rok bo 1 kg hwnkhe ek kani ba boroi mani hwnle abo hai. Takhuk tei bukhuk song. Norok oro khorok bwswk BA pass, MA pass tong ang saimanya. Norok fitted de ang fitted bui tamo sano saimanya. Ang khe hino norok jotono fitted. Dophano hamjaknani BA pass, MA pass nangya. Dophano hamjaknani political science to MA nangya. Dophano hamjaknani bagwi kunu din bwrwi naithok bo nangya. Chwla khakla kuar bo nangya. Je mokol kena khuywi bukhang mukhango bosta hai abo se ani fitted. Tam bagwi hikai. Je borok doctor pore tongnai, engineer pore tongnai Delhi o, election phuru bo phaiya na? Bo phaikha hwnkhe bini class miss wngmano. Ang aro thangwi Tipra Mothano village committee no vote riwi chakri de mano ba? Haiya. Ani borok mokol kana, guja khora, yakung maya, nogo achuk tongnai. Abo ani sompotti, bo mukum twtwi phano bubagra phaio, bubagrani bodolno ang vote rinai, ang mungsa naiyo. Mojino kwthang tongo, mojino kwthang tongya. Ang i dophani bagwi bubagrano logeni thwinai, ang bohogo mai kwrwi phano chango rikutu khai phano ang tongnai. Aboni bagwi ang sao, CPM khlaidi, Congress khlaidi, BJP khlaidi, jesa phano khlaidi. Nwng le tamo sabo mai chao. Je gwnang hingkha kaisa dan bai chao. Kwrwi hingkha wahan bai chao. Chwng bigra ba kata kuti bai chata ta. Iya hingkha bemba khitung bai chao. Chamani bai khe chwng tongo, tamo le cha mai chao. CPM khlai nwng bo buini dopha bai kadol jago. Congress khlai nwng bo buini dopha bai kadol jago. BJP khlai nwng bo buini dopha bai kadol jago. O kadol jakma jai khe chwng thansa. O kadol jakmano kadol jaya khe tamo? Nini right no nwng sina nangnai. Yes! The future of Tripura is in my hand. Tripura ni bhobishyot khaikun lemon. Chini sikla neta saikha. Chwng thwi rinai, lama rinai, time rinai, money rinai, energy rinai. Nwng mungsa rimaya phano, himo yapri gwdal man jora le man ble. Nwng mungsa saimaya phano, au! Bubagrano kebo lajima rinai je kaham poila langma rinai. Takhuk tei bukhuk se kebo i hano mwrwkna bagwi phaiya. Michael Jackson 150 bochor thangnai phaima ble. Bas 12 jon. Thupru bo oxygen pong, chaphru bo suwi cha pong, yang bo langma phong pho de o uju tikhe langma hona nangnai pong. 50 bochor se kalang liya ble. I hano kebo mwrwkna phaiya takhuk tei bukhuk se. I hano kebo naisingna phaiya. I hano nwng bahai khe contribution ri nangnai. Je borok village committee ni daitto village committee. Chini council chairman daitto tamo? Dharmanagar ni chini Sabroom porjonto 587 ta village committee o. Chini borok no ma de ma cha, ma de ma nung, twi de ma nung, tamo wng nung, abono naikolnai hinkhe borok. Aboni bagwi no village committee daitto nung. Block ni daitto nung, district ni daitto nung, je je borok no daitto rijakmani o daitto khlai di. Karon tamni bagwi hinkhai prottekta village committee o chairman thangmaya, chini ex CM da bo thangmaya, bubagra bo phaimaya. Abono hino bubagrani samungno loge rinani bagwi, bubagrani chatino sok churukna bagwi nwng se ma rinai. Tai thaisa kok sawi ang ani kokno bathum khlai sino. Sal thangkha, tal kasai phaikha. O sal sumphung. O tal, o athukwrwi, o chengkharuk. Tabuk sal thangkha hwnkhe mwnakma singcha hor ongkhor phainai. Sabo nogo nogo pohor rinai himani tal bo gosiya thung. Athukwrwino sangkha, sungkha, nwngle pohor ridi made manya hin sao. Last o chengkharukno phone khe, "O chengkharuk rok, norokno nogo nogo chati de rimani khe manya," hin sako. Last o sabo male noksu kona o hani len chati paithakni kerosene rijak, bo se sako au. Kebo maya hwnkhe ang phano nogo nogo pohor chungla sino. Ni thik mantwi khlaino. Ang bo chukjaya phano. Buini lengrago tongphano, buini takhukni janga bisingni phatarwi rijak phano. Au, bubagrani bo, bubagrano loge riwoi, kaisa samungo phano de, jora ri manjani hinwi ba, tongthotok, chathotok, o tongmani jagani phaikha bele, rwchapmung thaisa rwchapwi paisino ang, haiphano sur bai rwchapya. Kaisa kokbo sao. Ani je gairingo phaidi dida, ani gairingo phaidi. Ani gairing le suk soro soro, nokbar bonglang soro soro. Nini gairing le chemeren bereng, themaima bereng bereng. Ani gairingo phaidi di rwchabo. Sao. Gwnang sani bwsajwk bai randijwkmani bwsla. Huk ari chalaimani phone. O randi gwnang sani chowdhurini bwsajwkno hwno. Last o hinkha o chwlasa, nini gairingo phaiya. Nini gairing le chemere, nini gairing le suk soro soro phano nini gairingo phaiya. Nini gairingo phaikha hinkhe le tokha mogwdam chano, mogwdam chai khibaine tokha. Tokha mogwdam chakha hinkhe le ama bai bujagano, bupha kwrwiba, ama bai phikung pharari bujaknai. O bwrwi sahot bono. Tokha mogwdam thaisa se chano, thaisa ni thai barinai. Phikung bodla phikung riwano ani gairingo phaide. Phailiya chwla. Last o khai luk phunukha. Khaja kuwai chu khengwi charina ani gairingo phaidi. O chwla bo sakha bong. Khaja kuwai chu charina hinkhe nokbar twi rohor sidi. Aphuru de mobile internet www.com ba abisar wnglang kha de hi wansuk sibla ang. O kok sabono sa, hingke ang Tipraland ni borok, norok twi borok no se saba hai khna sible. Abo hajar hajar bosor se ang sakna. Tamo abo. O randijwkmani bwsla hingke responsibility gwnang, daityo gwnang. Law, common mani naija, thangya hwnwi gairingo. CPM, Congress, BJP sana. Ani party o phaidi, phaima ma tong ta. Ani party le chair bo tongo, MLA bo tongo, rang bo tongo, kuluk kuluk chai mano, ani party o phaidi, mai ma tong ta sa. Tipra Motha phaina khe tamo thangya. Ni party o thangya, nini rang bo chaya, dam tini rang tisai bo chaya. Ani dopha no muruk tongnai. Sabo dopha, tokha mogwdam le sabo, o mogwdam sabo. Riyang, Halam, Kaipeng, Molsom, Puijri, Puichang, sugui tongnai, phaikha mwsakhai, phaidi se mwsanya, tini phungo chakhai, khana tamo chanai. O aborok naising tongnai borok rok khai mogwdam. Tokhale sabo hwnkhe buini phatarni phainani borok rok hai se ma tongle. Responsibility, nini gairingo thangya ang. Nini party o phaiya, rang chana jaga tong phano, gari chumbak chumbak tong phano, AC gari tong phano, montri ni chair kuchuk tong phano, nini gairingo thangya. Ani dophano nwng muruk tongnai ang leta khaitano. Puijri puichang sukjak tongnai ang muruk tongnai. This is called responsibility. Daityo ani dophano ang muruk tongnai. Tini da Jagadish kai cabinet montri chana muchungya, muchungo thangya ta. Bubagrano sa ham MP bon sakta hai, MLA bon sakta hai, CPM chairman bon sakta hai, CM bon sakta hai himla Bharatborsho rang se kwrwikha, rang se takya khana paina bagwi. Bono se sai tong hwnkhe Tripura ni kunu neta bo chwngno paina bagwi rang kwrwi khale chwng saima bwle kwpal. Boro bada ba. Abo ni hino. United is strength, divided is fall. Nono seboi nai rekha. Tabuk CPM Gono Mukti Parishad no seboi naikha. Congress ST cell no seboi naikha. BJP Jonojati Morcha no seboi naikha. Bumuk peya. Tabuk seboi naiba bubagra khai kisu kwrak. Hinkhe ba thak. Seboi nai rok thak. Seboi nai rok suruk. Aboni bagwino nwng bo bui bai ta paijakdi. Hai, chwngbo paijakliya. Village committee o bui koti koti hajar hajar rang khoros khlainai. Nwng 1000 khlaikhe bui 2000 khlainai. Bui chuak kata kati nwngma baino paimano hinwi Tiprasa rokno hinwi hino. Nwng le tani paijakna ba takhuk. Nwng le twmajak mogodam ba? Tokha bisukya, nini tokha rok nungko phano bahai khe sijik chajak ba. Nongni yakni borok rok swraiya. Chini Komolpurni borok khe swraimani betala. Mwtai rok swrai pung, Khristan rok bo hwno Kaitorni swraimung nango ang saka haiya. Chwng bai chwng se swrai laio. Komolpurni swraimungni kok thaisa sawi paithak sina. Komolpurni hwnkhe swraimung abo bikhumu se bwchai phainai. Ang o Komolpuri jat ba das ba thamchi khe kutung phano maya gwnang. Hwnkhe sao, Tokha twi sukya huk khlai phano rawi mosom sa ta manthok thung. Ba. Abo hwnkhe yang husungni simi ayang husung tokha bini thaka kai tokha se patap khlai khlai thung. Aswk huk hok man se rawi mosom sa se mandi thung. O rawi mosom sa manmani se lamkha hwnkhe satung sal nangya tam wngthong thung. O satung sal nangya maino suka hwnkhe maitum mairung khung wngthong thung. O mairung khungno sonmani se baitum maitola khamtong hino. O maitum maitola khamjana phaini hisab ni chalai ni asuk laima se watwi ekdom phainani jora ya phan se waisa bai no pherang kogwi dandalo pherang kok tongsa bai pherang kogwi thwi thangwi chao. Dandalo se pherang kok tong chana naiman jora se muya berma bwtwi bai dandalo khetam pherang kok tong khe ba thoi se tongwi yak khe mani jora. Asuk khai swrai belai. Nwng ang se swrai belai. Tipra Mothani kaham wngkhe BJP Jonojati Morcha nainiya. Tipra Motha karano wngkhe CPM Ganamukti Parishad nainiya. Nwng le nini parao tamo phaikha ba? Nwng le nini parao khorok bwskango bo current dekha ba? Aboni bagwi ang sana muchungo phai takhuk tei bukhuk song. No back gear system. Takhum hai wng sidi. Takhum rok uklok back gear rina rwngya. Bwskang abo sidi. Turuk turuk pha tha sidi. Sama bo kuluk, kuluk, kuluk cha phung. CPM khe rang chaya mas mama phung, kuluk. Hai pom tongo, kebo siya. Tai keboni party khe kurum karam chakhum chakham khna phung. Kuai bwsa bala mese bui khnai phai. Tama bo. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song. Learn from the ant phung. Muisrum ni thani swrwng di. Muisrum watwi phaimani nukha khe se bwsa bwtwi twi kharo. Muisrum se bo gyan kwrwi kha da. Watwi phaina de khe khaiso moto phale no khaiso mama da khe khisla khaiso age class 3 pore phuru. Khisla ni khaiso ni virus bacteria se watwi phainani sio hwnkhe ayang nani phaiwi borok rok nono kaisa rina naikha nwng se khe tuma da jadu khe. Tai tamo sajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino thansa tongdi, thansa tongkha khe mungsa wngya. Bubagra abo akhai borok ya haiba tabok mwtai sa achai khna. Mwtai achai khna. Nwng oro aswk tongtwtwi hai ta de. Bo bini bagwi chaya phano nang se mani. Meeting nwng khe, "Oi amuk, oi amuk, nwng hai, nwng hai, nwng guri pijak khlai bumung khui sayo." Ang hai bubagra nwng bwskang meeting thang to lasi ble. Ang bumung sa suno. Aboni bagwino sabdan. Nwng nini duty khlai di, kuchukni borok rok kuchukni duty khlai do, chini chairman song chini borokni duty khlai. Aswk sakno ani kok mwthak sino, jotono hambai, tok khe khulumkha.